Nos kier informa como Fundacion Rancho cu ya Aruba su cultura ta den crisis, pa mi pone asina ei, y door cu bo cultura ta den crisis bo mester ya lanta para un rato y expresa bo mes pa asina ei crea y mantene e cultura di Aruba. Dus esey ta eigenlijk un mensahe pa cera aña cune, laga nos pone asina ei, pasobra si nos no realisa cu nos cultura ta den crisis, nos ta, ya, sigui coopera pa e por wordo, ya, perdi. Anto enanan ta un modelo cu nos kier informa riba dje, p'esey nos doshen aña di Oranjestad, cu tambe ta bay haña su atencion sigur den 2023 y 2024 pa e celebracion, ta pa concientisa nos comunidad, para keto un rato, refleha y wak berdad cu Oranjestad ta cumpliendo 200 aña di existencia. Cu nos por ta existi 500 aña caba of nos a existi 1000 aña, ta keda na e profesionalnan pa dicidi esey. Pero un cos cu fundacion ta trece y kier crea ta e plataforma pa ta consciente di bo contribucion eigenlijk na e pida baranca aki. Dus esey nos ta bay ta treciendo den diferente forma di e charlanan cu nos ta pone of e conversatorionan cu nos ta pone y nos ta bay sigui pone den 2023 ta concientisa ariba bo, ya, bo herencia. Esey sigur 200 aña di Oranjestad ta laga nos cuminsa eigenlijk, ya, reflexiona riba e cantidad di personanan cu ta ta biba riba baranca, e tipo di personanan cu ta ta biba riba baranca y con nos tin e baranca awe 200 aña despues.